Mi no so gnanca con che che go crià i fioi. Se criar é a mesma coisa também, entendo. Coisa seria. In canta eori che si lugai qua? Quanti ani fa si lugai qua? Quantos anos faz que vocês vieram morar? É. Sì. L'è 70 e pochi ani. No, l'avea la Nadir, la gavea 4 mesi. Quanti ani ga la Nadir? 50. Fa 50 e pochi ani che son vegnisti qua. 54. 54 ani. Son de là do, semo vegnisti qua. Ah, de che capoeirão che gh'è là do. Ah. L'era, no, no l'era adeso vert fora cusì. Ah, sì. L'era solo na strada come che pena de andar fora cusì coi boi. Conta de quando a senhora vê os filhos, a dificuldade, conta tudo isso. Misericórdia. Pode chorar, pode pôr la piando, pôr. Pode contar, conta. È stata dura, no? Difficile, no? Conta, conta. Vou contar a história. Deixa, deixa. Não, ele quer que a senhora conta. Pula contar. Eles não passaram fome, ma dificuldade sì. Ma fala italiano, no i à pasà fame, ma... No, no. Ma fame no, parché se laorea, ma che l'era dura, l'era. Sì. Quanti fioi? Sete, so vegnista fora de fameja con quatro che stea soto na derla. Alora fa el to conto, co la sapa e la ronca e na mula. Na musa. In sima a la tera, alora laora se vol viver, né? So pare de lu me ga dà na colonia cada un, 30 etri de tera. E gavemo scominsià la vita cusì. La prima fameja l'avea 3 mesi sol, né, l'era l'an, 90 dì l'era l'an, i contea l'an, né. Alora el Giovanni l'avea pi ani, parché i ani era de 3 mesi. Ah. Alora la Catina no l'avea gnente de aver coi ani. Ela l'era nasesta prima, ela era prima de tuti, né. E el Bepi l'è pi vecio parché i mesi era de 10 mesi. I ani de 10 mesi. I ani era de 10 mesi. Alora, i à metù 100 ani a far la arca de Noè, né? È la storia. Alora, parché l'è la storia che el Bepi l'è pi vecio, Giovanni l'à pi ani, né? La Catina l'è nasesta prima. Sì, no sta paura ti andar par le strade ti sola de note? Eh, mi no ò paura de negun, fiol. Come? No me penso pi. Se cate femene no ò paura, e se cate un sai che ghe vol. Una logica. Ah, digo, beh, pure no te confese, no la piarenda. No, digo, l'era cusì, noi par l'Italia, e la saia tanta, la vegnura granda, no, de là via. Ah, sì. Era una cosa, ben diseva. Come se ciamava ela? Pierina. Pierina. Sì. Sa nona del Mariano e dele Meneghine là. Sì. L'era, la stea quasù, e la stea inte na picola caseta, inte na picola caseta la stea. E noi andone sempre là, parché ela la era in mezo, chi pigneri, no l'è chi, ara chi l'avea chi spin, i pigneri, noi che ciamon pigneri a chei. Sì, sì. Ah, l'è chela che la à le bise? Sì, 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 sì. Ti sito mai stada? La dormia co le bise. Ma parché ela na bisa? Scominsià da là, no? Scominsià da là, e la fiona la volea che se la copese, mi no, parché co paura, la volea restar porca, la me à dit: "No, la no è pi vegnura la bisa, la sta copada forse ti?" "Mi no, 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 mi no, eh." Ma la è copada, mi fati. No te dovei dir de no, parché no te dovei dir de no, parché la sta porca, no? La nona, no? Era bela, guai che se fese. Guai che se la tochese. Che se fese malfat, me toca dir. Ma no ela paura de... No, no, ela no à paura, eh. Ma no la fa miga nia chele, eh. Se no te le inrabise. Se no te le tormenta, ela no le fa nia, eh. Solo se te le fa rabir, no? Ma alora, se te fa rabir, alora le resta grose cusì. Le resta, sì, la met la testa alta cusì, eh. Le fa un papo, le fa un papo groso cusì, le fa. E quando che la rivea, alora le era là che le dormia, la ndea là, la ghe pasea la man, ela che me contea, sì, la ghe pasea la man, alora la ghe disea, eo ciapà tante posorise ancua. Ah, sì. Alora la lo lisea, no? E no le ghe fea gnente. Sì. E ndone là che noi volone le veder, quando che sone picolote, avevone che 10, 11 ani, andone là noi con ela. Ah, sì? L'avea ancora el fogon, i avea fat come na casela, i à impienì de tera, come chela fora che i à fat sabo là. Ah. L'avea el fogon cosita, ela. Sì. E la se sentea ru, l'avea na brega par qua e una par qua, alora noi ndone là se sentone ru. Alora la mama, la me mare, la me mandea inte sempre, ndè porteghe inte un toco de polenta, l'à dita la nona Pierineta. E noi andone, e sone contente andà. Sì. L'avea i gat, la parlea coi gat. Eh, sì. Ma la era vegia, e dopo no la se lavea gnanca la testa, poareta, la vegnea fora che miga la lavese. Sì. Ela no, la era vegia, la era. Quanti ani à ela? Ela xe morta con 100 ani. Con 100 ani? Sì, sì. Ma noi me sea bela andà là noi. Sì. Sì, la me contea un po' quando, parché ela no la se fea mai de magnar. Ah, sì? No, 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 ela no se fea quasi de magnar, la ndea pa le fameje a magnar. Ah. La ndea. Alora quando che la pasea fora, che la me ciamea, invese me ciamea Giovanna, la mi no la me ciamea Giovanna, la me ciamea Nana. Alora la me disea, la à det: "Nana", la à det, "fa s-cian de sena de pi stasera", la à det, che ela la vegnea a magnar. Ah, sì? "Fame s-cian de sena de pi", la à det, "stasera", la à det, "sto butà intro tra i fasui de pi", la à det. La disea sempre cusì. Dio, gnente. Ma che stufo del tabaco. Eh, sì, eh. Sì. Ma monta su le scarpe. Gnente. No, vol dir... Ah, sì, un sas grande. Vol dir sas, un peron, vol dir proprio un sas a ponta, vol dir, no? Ma porca miseria, mi volevo a me pensar. Basta, e la fiola che la m'à basta, Giancarlo. I à crià la fameja, 13 fioi. 13 fioi. Ma me pare, l'avea nome Angelo. Sì. S'à maridà co la Dominga Zampoli, fiola del Checo Zampoli. A mi so quanti ani che l'à me pare che l'è vegnest là via, parché son ndà là via padre Agostino del batisterio, va ben, sì, sta batizà là via, no? Alora go catà che el l'à partì là via con 7 ani. A tuo papà? Sì. Ma el qua s'à registrà con 6. Ah, sì? No savea. Furbo, eh? Eh, sì. Sì. Eh? Certi doni no ghe n'avea. No? No, i s'à registrà qua cusì, no? Come che i volea. Come che i volea. Vedete? E ti te si che là inta me? Mi son che là inte bras de me nona, chesta l'è me nona, chesta l'è me sorela e chesta qua l'è la prima de ermana. E lora a one anca là rente ne chestone che restea me pare, l'era un capeler, l'era la fameja Capeler là. E i avea un fiol che l'è ndà prete. Ah. Sì, l'era prete. E lora quando che el vegnea, l'avea la machineta de far le foto, e chesta foto qua l'è stà el che l'à fata, no? Ah. Alora el vegnea sol de presa, el vegnea de presa, e alora el disea cusì: "Fè presto, là, parché mi ai presa, l'à dit, de ndar, l'à dit." E alora lori, sasto che i fea? I se metea su le robe par sora, chele sporche che i avea. Chesta l'è na sorela de me pare, e chesta anca, ma son solo viva mi ancora qua, i è morti tuti. I è morti tuti. I è morti. E ela l'è vegnuda via mar? Ela l'è vegnuda, l'avea fioi anca, e dopo la ga vu qua 17 fioi, la mia nona. E dopo i ghe n'è anca morti, ghe n'era solo sete. de vivi, dopo i se à maridà, e infati adeso no ghe n'è pi gnanca pi un. E el Giovanni no l'è talian e gnanca brasilian. Ah, dove l'è nasù? El marino l'è nasù tel mar, tel viajo. Tanti vegnea qua? Sì. Ah, parché quando stavi, un mese a vegnir qua, no? 36 giorni. 36 giorni. Ah, come che dis la canzon, sì, no? Sì. E i è rivai a Laguna? I è rivai a Laguna. Dopo de là i è vegnui su. Al Giordani i è stati 8 mesi là, al Giordani. Tuti, 100 fameje. 100 fameje. Dopo lori se à spalià entro qua. La maioria, no? Giordan elo pi vecio de Treviso? Ah, che sì. Sì, eh. Ah, iera sì. A Venesia, el pi vecio l'era Laguna, Laguna. Tubarão e Venesia, dopo qua, no? Sì, la Venesia l'è pi vecia de Criciúma. No. Sarà, no? Ah, sì che no, no. Co i à catà l'America, no? Sì. L'America. Co i à catà l'America qua. Alora i ga tocà laorar. Sì, i ga tocà laorar, andar a molin. Andar a molin fora par andar a Triol, andar a Rusanga. A Rusanga, con tre mesure, 60, 50, 60 chili, i ndea su la schina col facon e la manera, parché se vegnea el vento, i trea do le piante, e se fea la strada da fora, Rusanga a molin. Ah, sì? Da qua? Da qua. Quando che noi sone picole, andone, de qua andone a Venesia, andone a pè. Da qua a Venesia a pè? De qua a Venesia andone co le scarpe inte man. Co le scarpe inte man? Co le scarpe inte man, partione de qua, anca se l'era la brosa. Se portone darè un stras, dopo se netone i pè e se metone su le scarpe, andone a mesa. Dopo loro vignone ancora tornone darè, alora ancora co le scarpe inte man. Ah, sì, eh? Sì, se no le se fruea, dopo no ghe n'era pi soldi, se le comprà. L'è stà cusì, e dopo quando che ndone, che sone anca pi grande, che ndone a balà, parché ndone a balà anca su Santa Barbara, ndone a balà qua intro, onde che se ndati. Ah, sì? Sì, alora, ma sempre co le scarpe inte man. Sì. Sempre de carera. I tochea andar parché co molin no n'era, quando da zin, no? Tuti lontan, solo là fora l'era che l'era el molin. E se volea magnar la polenta, i tochea andar là fora, no? E na volta l'era solo la polenta, no? Sì, alora se tochea andar, o te va a far la farina par magnar la polenta, o te patisi la fame. O sta sensa magnar, no? Sì. Era cusì na volta. Se tolea tre late de milio a la volta, de sore, né? Par no far tanti viagi, de qua infin là fora a pè. Carai. Su la schina. Ma col darlin o con che? No, col sac. Col sac? Col sac. E sensa bestie, a pè? A pè. Ma no ndea col car de boi, po. E quanto stavi a dì a tornar? Un mese? I stea anca doi dì là fora, no? Doi dì? L'era longa, né? De qua là fora da 28 chilometri. Se no l'è de pi. Anca de pi. Sì. Vol dir, confronta na volta e tuti i giorni. Sì, sì. No sa chi che l'è laorà. Noi andone a pè a Venesia, ma deso mandano i muli a veder. Vai a pè a Belun a comprar co la mala su la schina, a veder se i va. Gnanca 10 metri, toca eser la machina. Sì. Noi a cavalo, a pè, ndone. A pè? La maior parte l'era a pè, no? Ah, sì, a Venesia. Dopo se ndea anca su par la montagna, lasù, lontan, no? Ah, sì? Alora se stea anca lasù, che la rota proprio. Se la portea, se metea in un cest. Ah, sì? Un cest cusì, metea in un cest e ndone. Vegnea a casa solo che de note. E tochea far cusì parché se no no n'era altri mezi, no? Oh, tochea far cusì. Vive, no? Tochea far cusì, laorar, no? Par se far da magnar. Levone su bonora, sì. Sì. Bonora, e ndone dormir anca bonora. Dopo alora, de le sere el pai rivea a casa, parché el pai el ghe sea anca bela besta. E alora al se tirea arente el fogon, al me ciamea là, prima disevano su rosare. E dopo el me fea de su i De profondi. E tuto in talian. El pai el parlea e el disea su le orasion tute in soldane. Sì. Sì. E el me disea, el me insegnea a dir su taliane e anca el De profondi. E dopo alora, quando che one finì, el me fea cantar. Ah, sì? Sì, e cantone, cantone co me pare. Ah, sì? Sì, cantone. El cantea tanto el pare. El cantea, l'era, ghe saea ben a cantar. Ah, i piasea? El cantea tute, e lo saea tute chele taliane. Sì, tipo che canta lo che? Sì, sì, come che i canta lori qua, sì. El cantea, el cantea el pai. E el pai el ghe contea, el contea bausise el pai, anca. Sì? El te contea cada una che guaia. Sì. El sì. E dopo ridea. Te ciapava in giro? Eh? Sì. No, alora. No i catea de vender nia, no? Dopo, alora, xe vegnù la compagnia sul Simbra a cavar el carbon qua a Rio Fiorito, alora l'à tacà entrar inte soldi. Me mare la careghea, avea na giunteta de boet, careghea el car de verdura, se ndea pure, vendea tut. Alora vegnea dentro un pochi de schei, no? Sì. Parché qua i laorea tuti compagni, tuti. Sì, sì, i laorea, le colture, no i catea de vender gnente, no? E alora i era sufisiente tuti. Sì. Se stendea anca i fala inte i schei. La inte no l'era facile de far, no? Parché l'era tuta inte la ronca, no? Sì. Lu co la zapa, la ronca, in manera, no l'era facile de far i schei. I à comprà na colonia qua, de la compagnia metropolitana, e i avea 30 ani par pagar. Ma invese la casa indo che steve voi, i ve la... Chela, sì, l'à desfata chela, sì. Sì. Desfata parché la era... La inte no le pì nia, no? Dopo i à pestà su tuto el cuert. Ah, sì. I à pestà su tuto, i à pestà su. I à portà le maltole. I à portà le maltole, i à catà. Sorte no in sima, cusì. I à destacà anca i barconi che l'era de la casa. Tre paioi i à brusà. I tre paioi che i era là de sora. I à brusà fora tute, par sorte che l'era un fior grande, no? De la banda, de certo l'à tegnù el calor del fogo e la casa no l'à ciapà fogo, no? Mi me pense de la casa vegia del nono, parché lori no i volea mai a far la casa inde che i ndea a dormir e inde che i fea el fogo. No, no, lori i fea na caseta pi in là, e la casa inde che i ndea a dormir, alora pi in qua, parché i avea paura del fogo, parché ciapese fogo la casa. Ah. Avea paura che se brusese la casa. Alora lori i fea el fogo de na banda, inte na caseta de banda, e la casa alora i lo fea par ndar a dormir pi in qua. Ah. I fea cusì. E voi laoreve la tera da picoli? Sì, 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 ò senpre laorà, senpre laorà la tera. In canto eo tacà a laorar da picoli? Noi ò comensià a laorar, avone 10, 7 ani, 10 ani indone, noi a laorar. Sì. Tuto che fone che. Mi tocò ndar a laorar, dopo lora la mama l'avea i picoli, mi ghe tendea anca i picoli. Ghe tendea i picoli, la mama la ndea in colonia e se avea le vache, se ghe tirea el lat, se fea el formai. Ma tante volte se a un che de magnar anca valse diferente, no el dea, no? Parché no era. I serani i l'à mandai, i va da casa, no? Che no l'era laoro. Ah. E lori i à dit, i m'à mandà via inte le bore, l'à dit. L'era un mucio de piante che i fea, i le seghea par far tole, l'era un mucio de piante, tute taiade de 3 metri. L'à dit, l'à dit, "Queste le bore", l'à dit, né? I è ndai via, i s'è sentà davanti chele piante, i è stai là quasi tuto el dì, dopo i è tornai via, "Boh, sio stufo, i è stà qua inte le bore", l'à dit. Andon via, i domanda ancora, l'à dit, "A vede che pensa chel seran", l'à dit. Alora i è ndati là, l'à dit, "Vai in bora", l'à dit. "Son stufo, no, i è stà inte la bora", l'à dit. "Vai ti inte la bora." E la bora, no i capì, insoma. La bora l'era la pianta, né? Sì, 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 sì. In bora. E ndesse a casa che no l'era laoro, né, là. Vo in bora, là. Vo in bora, la bora. Vo in bora vol dire torna indarè, va a casa tua. Sì, sì. Via de qua. Volevano andar a far un poco de legna anca, no? Ma... Ah, vio ancora far legna adeso? Sì, sì. Fa legna. Co la manera. Ah, sì? Sì, se fa la coltura dei fasui, no? Sì. Sì, ancora. No, da pi de la inte, no, ma qua me l'à fata inte lor. Qualcosa qua de la piove. Sì, sì, inte lor me l'à fata ancora a mi. Son vegnuta qua, l'è 40 ani che son qua. Ah, sì. Sì, go comprà sta tera qua, l'è 40 ani. No, i l'avea comprada so pare del Milto Vanti, no? Ah. Sì, i l'avea comprada lori. E dopo lori noi son vegnui qua, o son fat la casa noi. Ah. Òn fata noi la casa. Ah, ve l'avè fata, ve l'avè costruida tuta voi? Sì, sì, òn pagà solo una a meter su i copa, a far el cuerto. Ah, sì? Ma mi me pense de na volta, quando che se era picola, dentro de me pare, no i gavea le tole, le breghe, cusì inte la casa, l'era tera. Era la tera? Era la tera. E de che ano la sta costruida sta casa qua? Sì, sì, go fato tuto mi qua. Ma quando? In che ano? Ah, de che ano? L'è 24 ani che l'ò fato. 91. Che son dentro inte la casa qua. De l'88, me par. L'è la data marcada là inte la casa. No savea come che l'è adeso i bagni, né? Sì. No ghe n'era. E alora al nono, so pare de me pare qua, al fea che al ciapea, al seghea un toco de legn, e dopo alora al fea le cope, e alora se lavone là. Sì. Sì, cusì, oh, ma i lavà tante volte anca mi, anca mi. Sì. Ma i lavà con chele cope che se lavone. Le tante cose, tante cose de na volta. No l'era cusì facile come adeso. No l'era facile come che l'è adeso. Adeso se ga i soldi tuti i mesi. Né? Tuti i mesi te va fora, te ciapi i soldi. Te te compri quel che te vol, se te ghe ne sobra, te mete inte la cascia. Sì. E na volta no ghe n'era. Tocone spetà un par an. Quando che tolone su el sore, quando che tolone su el riso. La gente, fiol, tante volte se magnea inte la roza, no? Sì. Se portava, del resto, magnea inte la roza co le man piene de frosin, piene de slot, de tera. Beh, l'aiva dele fanghere. Dele fanghere, sì. Sì, che no era, né? No era, parché ancora no. Che fa i pozeti. Na fontaneta cusì se fea e vegnea l'aiva, io. Quanto ora formai inte man, na feta de polenta de chel'altra. Sì. Magnone cusì tante volte. Sì. Parché se lavorea lontano, alora no se ndea a casa, no? Sì. Cusì. Quant lontan da casa laoreve? Noi laorone, là inte, parché dove l'è che la caseta, là inte? Là inte, là. La caseta inte su la strada. Là inte, no? Andone là inte a laorar. Ah. E noi stone qua fora de là del rio, eh. Ah, qua te sa el len metù. Sì, par far el fuo. Ah, se suga su. Sì, metù, se suga su. Come che piantai i fasoi de salata, ma la pioa la me ga rovinai tuti, no la me ga rovinai. No vegnelo pi nia? I fa el do tre, ma no come che i ga da far, no? Parché imagina, la pioa la martì su i fiori, no? Martì su. Ah, no l'è là alora. No, no. E bone, e cosa anca i fride su cusì, tipo, mete tute, mete la bagna, mete i feolin. E anca i spin. Sì, eh? Somea la pianta de la ua. Sì, sì, no? Parché la se intorcolea, no? Sì, la pianta, i va su cusì, me toca meter ste cane qua, parché adeso alora, varda ormai no, che se infima. Ma l'è stà l'an pasà, ma i ne ga fat tanti, ma tanti. L'an pasà, dopo che su el Giorgi l'à molà le vache, quei fiolin. Adeso me che i vegne su s-cianta anca, ma i stenta a vegne. Varda mejo, eh. Che sto qua l'è na ranzera. Ah, na ranzera. Sì, na ranzera, sì. Ma le ven, can vegnele qua le naranze? L'è in giugno. Giugno? Sì, in giugno che le è madure. Da noi le ven adeso. Ah. Parché adeso parché l'è giugno. L'è d'istà, no? Par voi giugno, sì. L'è el nostro novembre, no? Eh. Eco. I susù. I susù. Ah, me tocarà cercar. Vusto tentarne un par mostrar? Ma no i è fai, no? Sì che i è fai. Speta che mi qua te ne cate uno, alora che l'è ben fato questo qua. Vardalo. Ah, sì. Par dimostrar. I è dur? Sì, i è boni da cuase chei. Sì, sì, no te el magne cru questo, eh. No, chel, a meter nti fasui, l'è bone, se no cuase inte l'aiva anca. In giugno le è bone queste. Quela la butara fora. Ma questa l'è ancora quela de l'an pasà, sa? Eh, sì, vedemi che la è ancora quela de l'an pasà, questa qua. Stavolta no la ga fato. No, stavolta no. No la fa gnanca de fiori gnanca. Sto lui. Ma l'an pasà la era caregada che i rami vegnea tuti su. Ah, sì? Sì. Ah, che grande. E chisti i sta metui qua da far che? Par se secar, su che fora, se secar. Ma chisti lora te da tacar fuoco a l'inisio? Sì, par impizar fuoco, se qua va ben. Eh, sì. Se no, se le legne le è masa grose, no, le stenta, eh, sì, le stenta impizar, no? Ma no te lore le foie de sore, che alora? Ma no n'à un pi. No te n'à pi? No, no n'à un pi. E che le va polito, no? Sì, sì. Custone le inte, alora ogni pigneri, no? Alora impizone co spin de pignero. Ai, ai, ai. Ma adeso no dà pi de intentole, no? Alora toca impizar con chi? Olha che tu è? No basta con quela moto. Ma va tu par qua, no? Valentino Rossi, elo qua. Vai, vai. Ah, sì. Na volta la fameja l'era tute grande, quale era? Qua sì, eh. Agora vien a lulinha. Ah, povera tua cachorrinha. Che disto? Sì, agora. Vedi che l'è rivà la cagneta adeso. I ghe ciama le lulinha, no? La lulinha, né? Sì. Ma se la no para, né? Ah, no, no, no. E i ga levantà co la data al lucro, no? Sì. I ga levantà la man cusì, el revolver, e i ga tiri par aria cusì, no? Par festegiar. Dentro de casa. E un l'è vegnù par de drio, che ga sbasà el braso cusì, el tiro l'è ndà fora par la finestra, l'era un che pasea de caval, l'à copà, l'à copà. Alora le polisie no l'à volù meterlo preso, parché no l'avea colpa. Alora l'à dit: "Ma mi", l'à dit, "voi morir inte la bala anca mi", l'à dit. "Vado in guera, vado in guera volontario." E l'è ndà el e el Beniamin Scussel, sì, l'è ndà in Italia, ante la ultima guera mondial, e i è stati là 6 mesi e no moreva. No l'è morto. L'è tornà in qua e s'à maridà co la viuva. Ah, sì? De quel che s'à maridà. E la viuva l'era me sorela de me sogra. Sì, ho capito. La Dele, la Dele de Matia. Che storia. A sto che po inte quel tabià? Tá, menili via, alora vede, volì ndar via veder? L'è solo che le baltoie. Ah, so che... Che le baltoie. Ma solo la so faria. Ah, sì? Alora era na bagunsa, parché lavorei de carpintero, e tuto dentro legni, e tute robe vecie. Alora, cusì che l'è bel, mi sa bel de veder ste robe vecie. Eh, boh, se lo vede. Sì. Se no te ga mai visto porcarie, adeso qua le vedi. Alora col pè qua. Ah, funsiona ancora. Ah, sì, l'era col pè primitivo. E dopo te ga portà su el motor. Lavora ancora col pè. Ah, sì? Ma mi meto el motor par no far forsa. Eco. Ma tocca a me qua o là do? Là do, Giordano. Sì. Te vai là do, varda qua. E questa imagine? Ciumbo. Ah. Te si ancora ti che te fa? Sì. Anca al Cristo? Sì, sì. Qua, varda che l'è. E alora che l'è de fer? Sì, ciumbo. Ciumbo. La lima qua. Queste qua le speto. Ah, sì, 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 sì. Speta, no? E so stà ti a far questo? Eh, sì. Sì? Varda che bel. Varda che bel. Ah, que isso era um pião, tava fazendo. É, sobra de madeira. Ah. E questo? L'è de tirar fora, de meterlo su? Eh, che là anca lo fa mi. E poi? Quebra-cabeça. Ah, no? Paliteiro. Questo tira su el strucadente. Strucadente, ah, stuzicadente, eh? Eh, te son un artista. Trapole. Eh, beh. Che forte. Alora, un artista. Ah, che là, te fate. Tegnilo su in pè. Che bel. Ghe n'ò fato un 20 oramai. Sì? I vien qua e me i porta via.